The Honorable Tut Kɛw Gatluak. Tut Kɛw Gatluak ɛ ɣöö ji̱n wur mɛ very trusted. Mä ŋa̱thkɛ ɛ Salva Kiir Mayardit. Ɛ ŋa mɛ kui̱cɛ? Kä ɣöö ji̱n wur mɛ very trusted. Mä ŋa̱thkɛ ɛ tha̱a̱ŋ four political party, like our party, na SPLM party. Ɛ ŋa mɛ kui̱cɛ? Kä ɣöö ji̱n wur mɛ ŋa̱thkɛ kä nhɔkɛ ɛ Junubin diaal, ɛ ci tɔ̱ Nuääri kärɔ̱kiɛn. Ɛ ŋa mɛ kui̱cɛ in Tut Kɛw? Kɛ ɣöö kuäär nhɔakɛ kɛ lärkɛ. Ɛn ni ɛmɛ ca jɛ liŋ thiaŋ kɛ thaa bädäk, ɛ ca Tut Kɛw Gatluak, ɛ ca appoint. Cu Ja̱ŋ raw kɛ rawdiɛn ɛ. Cu Tɛt raw kɛ rawdiɛn. Cu Juki Jubɛ raw kɛ rawdiɛn. Cu Nuäär raw kɛ rawdiɛn. Ɛ nɔmɔ ɛ ɣöö di? Ɛ ɣöö nhɔakɛ ji̱. Ɛ ɣöö ŋa̱thkɛ ji̱. Kɛ ɣöö ŋäc ji̱ ɛ ruac ji̱ kɛ thuɔ̱k. Honorable Tut Kɛw. Tut Kɛw ŋäni lɔcni diaal kä South Sudan thiaŋ cɛ tɛɛl kɛ ji̱. Ɛn jɛ la go̱r kɛ nɔ kuäär. Ɛ ɣöö nɛ kuäär ca mac kɛ ko̱r. Kä kuäär ciɛ duŋ thok duël. Kuäär ɛ duŋ Junubin diaal. Ɛn yɛn tämɛ nä mi cuŋ rɔ ɛ la president kä South Sudan. Mi ci dhɔran tɛkɛ mal ɛ ci rɔ cuŋ. Ɛ ŋa mi dee kään ci kuany kä Junubin diaal Tut Kɛw. Kɛ ɣöö Salva ŋa̱th cɛ lɛ ŋääth kɛ ji̱. Cɛ pa̱a̱r näk kɛ ŋa̱thdan mi la ŋääth kɛ Riek Machar kɛ 2011 kɛ 2012. Okay? Cɛ pa̱a̱r näk kɛ ŋa̱thdan mi ŋääth kɛ ji̱. Mëë cɛ rɔɔdɛ thiec. Cɛ rɔɔdɛ thiec kɛn a ba̱a̱y ni kɛ diaal. Bol Mel, Taban, Nyandɛŋ, Puɔl Nɛŋ, Parkul, ŋa? South Sudan ti cɛ jiɛ. Okay? Ɛŋu mi banɛ lɛl? Mi go̱o̱rɛ bi South Sudan bɛ rɔ jɔk loc maar. Mi go̱o̱rɛ bi cap Junub diaal bikɛ ja̱l kɛɛl. Ɛŋu mi banɛ lɛl? Ëë luɔ̱cnɛ wurdan jɔw, wurdan mëë la cɔal i̱ Tut Kɛw. Ɛmɛ ca jɔl ɛ mat ɛ kuäär. Kɛn a ba̱a̱y ni kɛ ji̱ security kädɛ, kɛ ŋa̱ni kɛ wä, ɛŋu mi ba lɛl? Mɛ ci Junub cɛ jiɛ. Okay? Ca rɔ kɛ thiec bä kä Jiɛŋ Council. Ɛ wä Muɔ̱nyja̱ŋ. Ɛ ŋu bir lo̱c kä nɛ kɛ Junub is working to peace. Okay? What we will do? Because now we are in the leader. I am Salva Kiir Mayardit. I am the president. Okay, mi nan bi lɛl Tut Kɛw luny jɔw. Kar gua̱r ca Tut Kɛw moc degree pɛn al thiaŋ. Okay? Kä ben mɛ ci ben kɛ ji̱ bi ji̱n kuäär ni Tut Kɛw. Ŋäthä kɛ ɣöö ci rɔ bi nyɔk ɛ loc jɔw ɛ nyɔk. Okay? Kɛ ɣöö kuäär mi ca i̱ kɔn la̱th thi̱n. Ca i̱ nyɔk ɛ wuɔ̱c. Ca i̱ bɛ nyɔk ɛ la̱th thi̱n. Ɛmɔ la̱kɛ ji̱ thi̱n kɛ ɣöö tɛkɛ mi ci rɔ diɛw. Kɛ ɣöö ni ɛmɛ ci Tut Kɛw cɛ wä raar kä kuäär. Cuɛ nööŋ kɛ tho̱c cany. Cuɛ nööŋ kɛ ŋa? Cuɛ nööŋ kɛ wur jäŋädan. Thin ɛmɛ cuɛ rɔ luɔt kä South Sudan. South Sudan cuɛ te wäny wäny, cuɛ te wäny wäny, cuɛ te wäny wäny. Ɛn ni rɛy kal kiɛɛr ca respect. Ɛ ciɛ ran wee thi̱n, ɛ ciɛ ran wee thi̱n, ɛ ciɛ ran wee thi̱n kɛ la kiɛpdɛ. Kɛ ɣöö ciɛ ɣɔw thil rul kä South Sudan. Ɛ kua Tut Kɛw lɔ jɔw in. Ɣɔw thiaŋ cuɛ wee li̱et. Cu ŋa̱c diaal ti kɔn ti ran lɛr. Ti kɔn ti ran liɛm kɛ kua̱r, bakɛ lo̱k kua̱r. Ca report ni kɛ nööŋ Tut Kɛw thiaŋ. Ɛ pal mi ni̱n cärɛ kɛ nɔmɔ. Ca piny ɛ Tut Kɛw. Kä jɛ the first agenda mi nani bɛ kɔn lan ni jɛ. Ɣöö bɛ cap Junub diaal bɛ kɛ luɔ̱ɔ̱di. Ɛn ɣöö bi mal Junub bɛ wä raadi. Ɛ ɣöö bi Salva Kiir Mayardit bɛ tɛr advice, ideas ti gɔw ti bek kä jɛ. Tɔ̱tɔ̱ kɛ ti ba lɛt ɛ Tut Kɛw. Ɛ gat Nuɔ̱ɔ̱rä mi cɔal ɛ Tut Kɛw. Ɛmɛ la kac bul kac yɔ. Ɛ gatda ɛ ɣöö Tut Kɛw ɛ gatdun bɛ la wä jɔɔc ni kä Mayɔm. Like here right now, he's the son of South Sudanese. Mɛ muɔc jɛ mɛ thulu ɛ bɛ kä tuɔɔcdiɛn ɛ bɛ kä Nuɔ̱ɔ̱rin. Enough. Okay? Gɔy ti lɛrɛ cikɛ gɔy Mayɔm kɛ gɔy Nuɔ̱ɔ̱rä. Gɔy ti lɛrɛ cikɛ gɔy Nuɔ̱ɔ̱rä kärɔ̱kiɛn kɛ gɔy Junubin. Gɔy ti lɛrɛ cikɛ gɔy Junubin kärɔ̱kiɛn bäkɛ kä party da. Kɔn ji̱ SPLM party. Okay? Kɛ ɣöö kɔn ji̱ SPLM party go̱r kɛ ɣöö South Sudan kam lɛr ŋuɔ̱t kä time da. Kä during da. Pakɛ lät kä mi nan cakɔ nhɔk. Okay? Ci mi cakɔ lɛ guic wä ɣɔw cɛ dɛ wä jiäkä cakɔ Tut Kɛw nuŋ. Ɛn täämɛ nä ɣöö bi ŋuɛn min ti luny jɔw wä tëë di bä cɛ nan ɛn bä. Lakin cɛ dee ben ala governor. Bɛ ben ɛ lamä dɔ̱diɛn. Kɛ ɣöö kɛn position ni diaal cakɛ luäŋ. Bɛ ben ɛ lamä dɔ̱diɛn. Okay? SPLM party kiɛ Honorable Tut Kɛw. Kuäär ca ilor ɛ Junubin diaal. Kuäär mäni ku tëë kɔn. Tëë la tia̱a̱ kɛl yɛn ɛ kɛn ɛ mëëdan. Amäni mëë ci wä ŋuɔ̱t nɔmɔ tääk kɛl kɛ ji̱. Amäni mëë ci luny jɔwä ɛn kɛn dee ca ilor. Ciɛ nu cɛ thia̱a̱ŋ ɛ puɔ̱th. Thia̱a̱ŋ ci na niɛɛr a kä Jubɛ. Ca buɔl ti di̱t ti kamɛ puɔ̱t kɛ kuɛny kua̱r. Ca kɛ kuany thia̱a̱ŋ kɛ ɣöö ca Tut Kɛw ca no̱o̱ŋ. Ca ti ŋuan ca lɛl kä Jubɛ. Amäni walɛ mɛ lakin ba nan ci kul ba kɛ Jubɛ walɛ ka iŋa̱c ko̱di. Kɔn walɛ ɛn jɛn ɣöö bi na yiëë kɛ tɛ̈th lɔaac. Kɔn tɛ̈th lɔaac mä cɛ di̱t lɔ̱ŋ bä. Bi na li̱eetkiɛn ŋɔth bi na rɔ yɔ loc mal. Ai, lɛ gaar kä ŋuɔ̱t ci tuɔɔk gaar kä tɛth loc na. Okay. Kɔn tɛ̈th lɔaac cɛ di̱t. Tɛ̈th lɔaac mi cɛ di̱t, mi cɛ di̱t la lɛl mi nan dir lɛl. Bi cieŋ ram dɔ̱diɛn lom. Bi nyiɛ ram dɔ̱diɛn lom. Bi car bä dir wur lom. Bi car bi wur lɛl kɛ ɣöö te diaal kɛ ŋuni kɛ tɛ̈th lɔaac. Kɛ ɣöö lɔc mi cɛ tɛth. Ni ɣöö nɛ ci dhow di ci la ŋi̱i̱c. Kɛ ɣöö dhow ciɛ mi̱eth kärɔadɛ. Ciɛ ɣöö bi dha mi̱eth ciaŋ dhow no. Mi mi̱eth kä jiäk lɔcdu ci dee mi dhow. Lakin mi ci lɔcdu tɛth. Kɛ tɛ̈th lɔaac caŋ mɛ nɛn kɛ. Ŋuɔkä kɛ mäni ca̱a̱r mi ri̱i̱ŋ kaar biɛ kä Jubɛ. Amäni ca̱a̱r bi ta̱a̱ kä thɔr nan ca̱a̱r a ŋuɔkä kä ca ŋuɔ. Cɛ tɛ̈t bäl kä yio̱w. Ɛ tɛ̈th lɔaac in pɛn raan. Ɛn ni kɔn gaat ti. Thilɛ kɔn can män tëë bä dee raan ben South Sudan dee raan ben celebration. Kɔn celebration nan ba ku lɛr kä Tut Kiaw. Kɔn te bä celebration in di̱t ŋotdɛ ɛn nɛmɛ ɛ tukdɛ. Mɔ ku lɛr ɛ min di̱t. Nakɛ yaŋ. Nakɛ palɛɛni. Thalkɛ köp. Thalkɛ piec. Thalkɛ yɔt yɔt. Lɔmkɛ nyier. Biɛn car bä bi ŋu lɛl bä. Lakin mi nan ba guɔk rɔadɛ ɛ security. Kɔ ci ran mi ben rɛy kal nan tɛ dhol na sim kɛ mac. Ɛn jɛ car bä lɛl ɛ security nɔ. Ti diaal ba ka law. Bi ben math i̱ boŋgodu. Math i̱ kɔandu. Math i̱ ŋu. No one was claim. Lakin mi ku kun ɔ a bi kɛ mac i̱ bi ti jiɛ ti kɛn. Bi ben kɛ mac. Bi ben kɛ thikin. Bi ben kɛ ti jiɛ diaal. Ba i̱ tha ɛ presidential security. Kuamɛ ni ɛ gua̱a̱th tɛth ɛ lɔaac. The Honorable Tut. Ɛ ŋäni kuäär thank you. Ɛ ŋäni congratulation. Ɛ ŋäni wer kɛ wä nhiam kɛ wä ŋi̱i̱c jɛ kɛ wä kam dun nyin ɛ Salva Kiir Mayardit. Thilɛ ram mi cu thi̱n. Kɛ kam dun nyin ɛ Umar al-Bashir. Mɛ kui̱ lɛ nyuɔ̱th Salva wurɛ mɔ. Wurɛ mɛ cɔal ɛ Tut Kiaw. Tiɛɛr ɛn gɔaa. Kɛ wur mɛ yal Umar ɛŋu nhɔk kɛ ji̱n. Kɛ wä la kui̱ advice kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa. Cäŋ ni gak dan bi la gak kɛ na ma tim nhiali la gak kɛ na ŋa̱ni. Kɛ Umar Bashir ba yio ɛ lɛr ɛ jɛ. Bɛ te jɛ mu jɛ kɛ ruac mi gɔaa kɛ ruac mi gɔaa. Hay gal ti kɛn hay ŋu kɛ ŋu kɛ ŋu hay ŋu kɛ ŋu kɛ ŋu. Cu kä Umar ben liŋɛ kä ben ti kɔn ti lɛr kɛ gari. Lakin mɛ Umar they don't give a shit. Cuɛ i̱ ŋäth cuɛ i̱ ŋäth ɛ cuɛ i̱ kɔn kɛ tetdɛ ɛ cuɛ i̱ kam. Salva. Bä go̱o̱r bi South Sudan bɛ wä nhiam. Wurɛ mi ca la Tut Kiaw käp ɛ kɛl kɛ rɔɔdu. Ɛ cä kɛ ni mɛ ca i̱ kam piny bä kɛ lɔcdu kɛn jiɛ wäni kɛn ti kɔn ti la lɛr kɛ. La wä bi mi thara dɛ lɛr ba ilɛ göl ciëndu ba ŋun lɛ lɛl ka mɛlɛni kä ji̱ kä kɛn kä mɛlɛni. Kɛ Tut Kiaw ci yio̱w cikɛ bi tok kɛ ci la kuäär ɛ ji̱ ram ti kɛ ŋuan nɔŋ ŋuan. Kuäär. Aŋäni ci lɔc i̱ tɛth kɛ ca i̱ kuany. Aŋäni congratulation. Aŋäni thank you.